Yes, muito boa tarde, muito bom dia e muito boa noite tudo cabo-verdianos. N kre fla kada um di nhos ki sa ta entra es live, primeiro di tudo, nha Facebook djent sa ta ataka pa N ka expressa sentimento di un ativista ki kre odja melhoria di povo di Cabo Verde. Nunka N sabia ki N ta txigaba es dimenson li, na undi ki guvernu i sistema sa faze di tudu pa kala-m in United States of America. I'm so proud and grateful from United States of America. Thank you, God bless United States of America. Gents, Ulisses Correia Silva Primeiro-Ministro organiza um fórum intitulado a Cabo Verde Investimento Fórum na fim di mandatu di Ulisses Correia Silva. Qual é razão? N sa ta ben apresenta nhos vídeo. Un foru, un primeiro ministro, un presidente di Câmara di Sal ta papia asnera. Quer dizer, é kaba rabenta dinheiro di Stadu, nos dinheiro di povo di Cabo Verde. Pamodi, nhos ta lembraba kel foru ki foi fetu Na 2016 ki Cabo Verde dadu 50 milhões di euro pa faze um hospital di ponta. Nu sta na 2025. Hospital sta N ka sabe nem na undi. Pamodi nem na ses menti es ka tene hospital mas. Dja nhos kompartilha es vídeo, N ben kumesa live. Nhos kompartilha es vídeo, N ben kumesa live. N sa ta ser atakadu pa organizasons ki ka kre pa Alex kabuverdianu, 100 por sentu kabuverdianu pa fazi live pa papia pa nha povu. Djentis, kel é un falta di respeitu pa un guvernu inkonpetenti. Nhos, di kada vez ki nhos ta kria un obstakulu, nhos ta, nhos nhos ta ntende ki ami é mas grandi di ki nhos. Un guvernu interu, un sistema interu ta para un fidju la di Djarmai, koitadu, un algen sinplis. Ami N ka ten rikeza, ami N ka mestradu na ninhun doutoramentu pa guvernu i sistema di Kabu Verdi. Irmon Eli, gentis, ami é grandi propi. Es sa tenta blokia-m. Agora ten un kiston li si muitu inpurtanti. Nhos ki sa ta odja live, É nhos ki é power, é nhos ki ta konpartilha. Pamodi es ka sa ta xa-m tag, es ka sa ta dexa-m konpartilha, nton é direitu i diveris di nhos, nhos faze mensajen pasa. Kada un algen ki sa entra es live pa konpartilha, purki N tene bonba pa N ben da nhos. Nhos konpartilha. Tudu povu di Kabu Verdi pa konpartilha es live li. Compartilha live gente, compartilha. Pamodi sa ben compartilha. Mi ki é produtor, mi ki é realizador, mi ki mi, mi, mi ki ta papia, mi ki ta expressa, mi ki mi ki ta compõe, mi ki ta faze reunião, mi ki ta compila, mi ki ta faze search, ta procura, mi ki ta faze tudo nha trabadju. N ka ten nun tékniku perto di mi. Ku tilifoni sinplismenti. Mas mensaji é mas forti ki tilivizon di Kabu Verdi. Mensaji é mas forti di ki kes tudu rádiu di Kabu Verdi ki nu ten. Mensaji é mas forti di ki parlamentu di 72 diputadus ka ta ten eku na povu di Kabu Verdi na un tilifoni pa un rapazinhu ou un rapaz kabuverdianu, Alex, ki é ka ningen, mi N ka ningen, si nhos repara, ami N ka ningen, ma ami é un algen, ami é kabuverdianu, pa sta dja-m pa N ka papia. Djentis, N ten sonhu, N ten sonhu, ma N ka sa revela sonhu. N ta kridita, xa N ka fla sonhu, N ta kridita ki Deus sabe na undi el ta leba. Dia ki N txiga dentu di parlamentu di Kabu Verdi komu diputadu, si N txiga, ma kel é vontadi di Deus, Kabu Verdi ta kumesa toma ton. Pamodi pulítikus ta sai tudu ku rostu na txon. Nhos meste algen ki ta konprende povu. Nhos ka meste bandidus pa nu tene djentis. É 72 diputadu na parlamentu, país durantu 35 anu nu tene un país sen nada. Agora N sa ta ben kumesa live. Tudu algen konpartilha live. Djentis, nhos diskulpa-m pamodi N sa xinti dor, N sa xinti preson di sistema ta tenta blokia-m. Es ta entra na nha tilifoni, dja es straga-m un tilifoni. N ka tene dinheru pa N paga tudu kuzas di meu. N tene prubléma nes mumentu, mas N sta li, sima es ta fla, é dia a dia ki bu ta muda bu vida, é muda ideia. Li ki sta mudansa. Es pode, es pode toma tudu kuza, ma kel ki sta li, es ka ta toma. Pur isu ki N krê fla-u, abo kel ku ten déntu di bo, na bu menti, bu prisiza utiliza i splora, tra proveitu di bu kapasidadi ki Deus da-u, purki ninhun pulítiku é más grandi di ki bo. Pur isu ki Ibrahim Traoré, po 30 i poukus anus, es é líder di mundu, líder di Áfrika, na bóka di tudu país. Nhos sabe pamodi? Pamodi el ta kridita. Akredita na bu pesoa. Nu ten komu rinka u lixu di guvernu. Nu ten komu rinka kes bandidus ki nu tene koruptus di guvernu di pa tra. Mas si nhos ka uza kel puder ki nhos ten, ma nhos ten el, nhos ten el sukundidu, nhos ten el guardadu, nhos tene medu. É so bu risensia, bu ba vota, bu kore kel. É ka nada di otu mundu. Nu ten ki faze un kanpanha. Ten algen ki ta da rostu, ten ken ki ka ta da rostu. Ken ki ka ta da rostu, trabadja baxu txon. Baxu txon ker dizer skondidu. Ka bu meste preokupa nau. Abo tudu géra ki badu ten linha frenti, linha, ten segunda linha, ten tersera linha, ten kuarta linha, ten kuarta, ten kinta linha, ten sexta linha, ten ra, ten algen di rádiu, ten algen ki é pa, pa da água, ten, nton ten tudu, ten komunikason, ten tudu, infantaria, ten kel ki é, nton é sin ki é pa nu trabadja. Ami é linha di frenti. Abo ka meste ben mata kabesa nau, linha di frenti é mi. Ami N ta móre pa nha povu. Abo bu ta móre pa bu povu? Kel é un pergunta ki N ta faze-u. Abo ta móre pa bu povu? Bu ka meste ben faze live. Ali Jorge Luiz entra gosi li. Jorge Luiz sa ta faze live tudu dia, un grandi trabadju. Nu sa ta trabadja, óra ki N ta faze live e ka ta faze na mumentu, óra ki N tirmina e ta faze, óra ki es ta faze N ka ta faze live. Ker dizer, nu sa ta trabadja en koordinansia. Abo ki ta odja live, kuzê ku debe faze? Konpartilha. Gentis, bu ka ta ser na un partidu, bu ka meste ba ser tropa, bu ka meste ba ser pulísia, bu ka meste ba ser ministru, bu ka pode ba ser veriador, bu ka meste ba ser diputadu pa bu da bu kontributu. Ali, bu kontributu é inpurtanti pa mi N ta kridita na bo. Si nunka algen kridita na bo, ami N ta kridita na bo. Ami N sabe ki abo bu ten kapasidadi di bu toma disizon pa nu kóre ku kes bandidu di Kabu Verdi. Abo ka meste da róstu, bu ka meste ben faze live. Si bu ka ta pode faze, ka bu faze, má konpartilha kel ki ta faze. Abo ka sa paga nada pa bu sta li. É ka nuvéla, é ka filmi, é nos família ki sa móre na Kabu Verdi. Agora N tene live muitu inpurtanti, muitu fórti oji. N tene live muitu fórti, gentis. N ka sabe si nhos ta aguenta live di oji, pamodi live é mutu fórti. N ta fla nhos klaru, é live muitu fórti. N ta tenta faze-l di manera más sinplis pusível. É live duru i muitu fórti. Tudu algen pa konpartilha kel live li. Pa tudu mundu konpartilha kel live li. Kel-li ki N ta pidi nhos, N ta kontuina, N ta kontuina ta insisti, ta insisti, N ta kridita na kada un di nhos. Ami N sabe ki anhos é grandi algen. N sabe ki bu ten valor. Si nunka bu dadu valor, li bu ten valor. Tudu mundu konpartilha live. É sô kel-la ki é pa bu faze. Bu ka meste faze más nada! Nada! Mi N ka kobra-u. Mi ki ta paga tudu kuza. Mi N ka kobra-u. Kuzê, kuzê ku sta faze li? Ah, abo é ka forsa, é ka géra, é ka da tiru, é ka salta, é ka bindi droga. No, nu sta li ta luta pa nos família. Abo é inpurtanti. Es luta li é mental i spiritual. Abo é konbatenti di Kabu Verdi. Ningen ka ta tra-u el. É óra ki bu mai matadu, é óra ki bu irmon matadu, é óra ki bu família matadu, é óra ku a Kabu Verdi bu matadu, é óra ki nu ka ta txiga, é óra ki nos fidju sta na stranjeru ka pode ba Kabu Verdi. É, é la go ki nu ta ben luta. Luta é góra. Gentis, N kre ben mostra nhos pa nhos intende ki Kabu Verdi, Kabu Verdi. tene un grandi prubléma. Nu tene bandidus i koruptus frentu di país. Gentis, bandidu ka ta fazeda amizadi ku bandidu. Nhos sabe kel-li? Bandidu ka ten amizadi. Koruptus ka ten amizadi. Koruptus ka ten amizadi. A non ser se bo é koruptu. Kes algen la, es ka ten nada di da Kabu Verdi mas. É só roba, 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 roba nos povu. Agora, é roba di fatu. É, é un governu, un governu di disgrasia pa Kabu Verdi. Ami óras ki N ta papia sin, N ta papia-l ku tudu, ku todas as letras. Pamodi N sabe kuzê ki N sta fla nhos. N ta ben mostra nhos na live. Djantis tudu nho nhos konpartilha es live. Tudu kabuverdianu konpartilha es live li. N spera N konpartilha so di si li. Nu en kumesa live. Nu tene un grandi prublema, nu en pensa djuntu. Nu tene un grandi prublema ki é Kabu Verdi Invistimentu Forum na Sal. É un foru di más di ka se kantu dia. Agora, u ki N ka ta ntende, ki guvernu ki ta faze foru ku Kabu Verdi Inter, Kabu Verdi Invistimentu na fin di mandatu? Nhos responde li, gentis. Kual é sentidu di un guvernu ki dja faze foru, más di 10 foru, ku Kabu Verdi Invistimentu, ku tudu manera ki es ta faze? Nhos ben odja kantu ki kusta kel foru li. Kel foru li, si N fla nhos, se ka kusta más di ki 10 mil kontu, 10 mil kontu é ka nada, 10 mil kontu, kredu. Kel foru li kusta, N kre, kre milhon di dóla. Pamodi foru di kel-la é trosa ku povu di Kabu Verdi. Agora, bo bu ta gasta dinheru na foru, país kada vez más ta bai pa mizéria. Ka ten trabadju, ka ten saúdi, ka ten avion, ka ten, ka ten barku, ka ten transporti, ka ten, ka ten kumérsiu, ka ten alternativa, ka ten nada. Abo sa faze foru. Foru di kuzê? Foru é ka dizenvolvimentu. Foru ten kustu. Agora nu ben odja foru. Gentis, N ta poi nhos pa nhos analiza kuzê ki es guvernu li é kapaz di es faze. Es di kada foru é un monti dinheru ki sa ta disviadu, purki nhos ta atxa ki kel dinheru ta bai tudu pa foru. É manera di es kume dinheru. Kuantu más es kria algu, es ta dividi parselas. É kel-li ki é sistema di pulítiku. Es, es ka poi mákina di transforma agu di mar na agua dósi. Es ka poi. Es ka konpu merkadu di koku. Pamodi ki Ulisses Correia Silva ka manda ba da-l na txon konstrui-l di novu un merkadu di koku desdi inísiu? Kel-la es ka ta faze. Es ka kria fábrika, es ka da oportunidadi pa nu ten fábrika, indústria pa jovens ten mon di obra pa trabadja na Kabu Verdi. Es ka pô-nu barku na mar pa transporta pasajeru i tanben pa peska. Es ka kria ninhun kondisons. Agora bo foru, foru é kuzê? Abo foru ta tra povu di mizéria? Fogo tudu algen di fatu. Abo bu ta pensa bu sta na lua. Kabu Verdi é un Polítikus di Kabu Verdi é palhasus. Pamodi es es ta bisti di fatu, povu ta entra na kaxon. Es es ta ba papia na tilivizon, es ta ba papia ku kuzas internasional. Ta falta água na tornera di di xafaris, nen ka di kaza di algen. Xafaris é kaza di tudu algen, pamodi tudu algen ki misti água ta panha água na xafaris. Ô ka ten água na xafaris? N ka fla nhos água na kaza. Si ka ten na xafaris, konta más na kaza. Nton, kel-li é sô pa nhos tene un noson. Kel-li ki é foru. Nu ben odja foru agora. Dja N ser duedu, xa N subi-l son pa N ben para. Pa nhos odja ki nos pulitiku ka tene konpitensia. Primeru N ta kumesa pa prizidenti di Kanbra di Sal. Nu ben odja. Edição do Cabo Verde Investimento Fórum foi oficialmente aberta esta ontem à tarde pelo primeiro-ministro, um evento que reuniu decisores, empresários, representantes de instituições financeiras e Primeiro-ministro que realiza fórum, es foi Cabo Verde Investimento. Ulisses Correia Silva, anho nhu sa ta duense. Kabuverdianu propi. Algen dja ndoga di nho. Rostu, nhos é rostu di Ulisses Correia Silva. Nhos odja se diskursu, un diskursu vaziu. Ta da-u noju. Ami Ulisses Correia Silva é ka nha primeru-ministru. É di nhos. Kel governu di MPD la é ka nha governu. Pa enkuantu es governu la sta, ami N ka ten nada a ver ku sta na Kabu Verdi. Kel governu ki sta la ka ta reprezenta menti di Alex. Kes bandidus i koruptus ki nu tene frenti di país la, kes la, kes la ka sa ta ben ser nha prizidenti, nha ministrus, nha governu, di meu nau, di nhos. Ora ki N ta papia si, N ta da nhos medu, nhos ta fla, Alex ten koraji. Gentis, Jizus tinha koraji, João Batista tinha koraji, Moisés tinha koraji, Abraon tinha koraji, Nué tinha koraji, Davidi tinha koraji. Tudu ómi di Deus e ten koraji. Nhos sabe pamodi? Nhos ta atxa ki N sta li na abriu? Nhos atxa ki ten algen ki ta fazeba live fla-m, Alex, mi N ka sta faze live más pamodi N ten investimentu na Kabu Verdi. N ta ntende-l. Gentis, puder di Deus é lus. Tudu algen ki sa ta ignora es vídius li, abo bu sta aliadu di inimigu. Nu tene un prubléma ki é géra spiritual. Nu tene un govérnu dimoniaku. Nu tene uns governantis ki dja ben di alma. Nu tene un povu perdidu na loukura. Nu tene nos kriansas tudu perdidus. Nu tene un povu kabésa baxu. Nu tene imigranti ka sabe kuzê ki el ta faze ku trabadju, ku dinheru, ku spriensia, ku konhisimentu, ku amor, ku vontadi, ku tudu pa da Kabu Verdi. Mas komu nu ten un guvernu dimoniaku, nton e ka ta dexa nos imigranti ki ten amor pa Kabu Verdi pa nu al leba investimentu a Kabu Verdi. Agora es kria Kabu Verdi i Kabu Verdi investimentu. Kuze ki é Kabu Verdi investimentu? É Kabu Verdi asasinatu di povu di Kabu Verdi. Kabu Verdi investimentu é ka Kabu Verdi investimentu. Kenha ki ta invisti na Kabu Verdi? É xinês? É italianu? É fransês? É português? É europeus? É stranjeru? É midjor es poba el stranjeru investimentu, non Kabu Verdi investimentu. Pamodi é ka ten ninhun investimentu di Kabu Verdi na Kabu Verdi investimentu. Ker dizer, mi N ka sabe ki nomi ki es ta atribui es organizason. Nu obi kuzê ki Ulisses fala i primeru prizidenti di Kanbra di Sal. Nhos obi ben kuzê ki prizidenti di Kanbra di Sal fla. Da diáspora para discutir as oportunidades de investimentos no país em diversos setores. Na sessão de abertura, o anfitrião deste fórum, Júlio Lopes, edil do Sal, deu as boas-vindas aos participantes e lançou um apelo aos presentes para investirem nesta que é uma das mais bela e atrativa ilha de Cabo Verde. Ainda na abertura do Cabo Verde. Para Presidente di Câmara di Sal ta pidi, ta da agradisimentu a es fóru, ta pidi pa kes investidoris ki sta la. Dja nhos odja kel sala li mo ki sta. Nhos odja sala so di algen di fatu. Kaba N ta mostra nhos so branku di kel otu ladu, so europeu. Nhos ka oia ninhun investidor di Somada, nhos ka oia ninhun investidor di Mai, kabuverdianu, nhos ka oia ninhun investidor imigranti, nhos ka oia ninhun investidor di peska, di barku, ki ten boti peska, ô ki ten barku peska, nhos ka oia ninhun rabidanti di investidor, es ka odja, es, nu ka oia nada di investi, es investidor é omi branku, omi bistidu di fatu, omi ki ta fala purtuges. Xa-m fala kuzê ki prizidenti di kanbra fla. Presidente di Câmara di, di, di Sal, Omi la é um vergonha di omi. Omi la, N ka sabe ki diabu ki sta na Cabo Verde. Nhos diskulpa-m spresão, pa mi N ta fala, N gosta di fala sobri mundu spiritualidadi. Por kauza konportamentu di un ser umanu é movidu pa spiritu. I ami N ta kridita ten dos sinhor. Ten sinhor du ben i sinhor du mal. Kal des ku ta sirvi? Kes guvernantis di Kabu Verdi la sta tudu na ladu di sinhor du mal. Ami ki ta da-m péna, N ta xinti óras ki N ta oja algen ta difende un algen ki é bende alma. Pa bo algen ta difende asasinu, pa bo algen ta difende i, i, i pidófilu, pa bo algen ta difende abuzador di kriansa, pa bo algen ta difende koruptus, ladrons, pesoas sen kurason. Nhos oja kuzê ki prizidenti di kanbra di Sal fala. Prizidenti di kanbra di Sal fla ki e ta da boas-vindas i kaba e ta pidi pa tudu kes invistidoris ki sta la, stranjeru, pa invisti na kel ilha ma di kes ilha más bunitu di Kabu Verdi ki é Ilha do Sal. Xa-m para li si nin debrusa sobri el. Xa-m kóre Júlio un kuzinha pa tras, para pa un es ta fika na el. Nhos oia kel sala li. Nhos oia sala mo ki sta. Nhos fla-m kantu milhons ki sta la sin gastadu. Kantu dinheru ki sta la. Kel é só un banda. Ten kel otu banda ladu li. Ten kel otu ladu li tanbe. Nhos sa ta odja ma kortadu. I é fetu na kes grandis otéis, na grandi lugar, ku koktéis i tudu kes algen ki sta la pagadu bilheti pasaji, pagadu subsídiu, pagadu otel, transporti, kel spasu la, tilivizon, tudu loukura, internet, kel tudu ekran, tudu kel koza, ti kozas di aparelhu di algen ki ka ta ntende purtuges pa pode traduzidu na franses, na ingles i na otru lingua. Pa un país ki ten falta di agua, ki koitadu ka ten agua na xafaris pa bebe. Na fin di mandatu, dipôs di 9 anu di mandatu, pa ka ten agua, ka ten barku, ka ten avion, ka ten saúdi. Kel-la é foru di morti, kel-la é foru di, di simitériu, kel-la é foru di disgrasia. Agora, xa-m panha kel fotu di Júlio, kel ómi li, prizidenti di Sal. Kes algen li é kes, é kes tipus di algen la ki tene Kabu Verdi, família, tudu. Jóven ta mata konpanheru, jóven na droga, jóven na álku, rabidantis na rua. Ka N ten un vídiu di rabidanti pa sai oji, ta ki pulísia pega, pulísia munisipal pega, poi ajéma. N ta ben konta nhos tudu es situason li. Purki es guvernu li ka sa ben ngana ningen mas. Ami N sta li na Voz di Povu pa kore ki es guvernu. Nu tene FC7 ki é Francisco Carvalho. Francisco Carvalho gosi txoma FC7, moda Cristiano Ronaldo. FC7 é signo de Francisco Carvalho. É úniku omi ki sa ta ben transforma vida di povu di Kabu Verdi en tudu sintidu. Agora, Júliu, é Júliu nomi si ke txoma, dja nu faze paródia djuntu. E ta baba koreba tras di mudjer banda di nha kaza na subida Txadinha. Dja nu sa tras di puta djuntu, kanta mi kabesa ka bali. Kel é un presidenti di Câmara ki sta li, kel gaju li. Kel omi li. Kel omi li. Dja nu faze paródia djuntu. Dja nu kore tras di puta djuntu. Dja nu fa... Kaba é coisas gravi ka ta da nem pa N papia tudu kuza. É presidenti di Câmara di Sal. El era jornalista na Praia. El ta staba só na subida di nha zona, di nha kaza, ki ta subi pa bairu. La ten monti bar. Ten un monti minininhas na prostituta, na prostituison. Agora, el fla ki pa kes investidores ben faze investimentu na Ilha do Sal, di kes ilhas, di kes ilhas mais bonitas de Cabo Verde. Não, não, ah, ah, Keiton. I, i ka bu Edson dizimola kel U7 la kel é disgrasia di Kabu Verdi el é ka ten nada di 7 el é ten di disgrasia povu di Kabu Verdi agora Julio fla pa tudu kes investidor la ben invisti na ilha do Sal nhos odja un dimensão na ilha do Sal ki é un di kes ilhas mais bonitas di Kabu Verdi un di kes mais bonitas di Kabu Verdi Ami komu un prizidenti di kanbra di Sal, a mi komu un prizidenti di kanbra di Sal, na kel foru la, N ta, foru é pa Kabu Verdi, é ka pa Ilha do Sal. El ki faze abertura di foru Kabu Verdi Investimentu. E pidi pa nvisti na Sal. Kel omi la. E meste xikóti, pamodi el é ka sabe nen kuzê ki el sta pâpia. Ô el sta moku ô el sta rasekadu. Pamodi N fla nhos ki pulítiku dja perde juís. Abo ku faze Kabu Verdi invistimentu, bu ka pode fala di sal. Bu ten ki fala di Kabu Verdi. Bu ten ki fala di invistimentu paralelu. Sal é ka Kabu Verdi, Kabu Verdi é tudu ilha di Kabu Verdi. Sal ta reprezenta un ilha di Kabu Verdi sima mais sima otru ilhas. Nu tene un konpleksidadi ki ilha di Brava é ka ninhun ilha, pur isu ki Ulisses txoma-l di ilhas vulneráveis. Pulítikus di Kabu Verdi ta diskrimina ilhas, ta diskrimina povu ki é un só povu, un só nason. Kabu Verdi, Brava é Kabu Verdi, Maia é Kabu Verdi, São Nicolau é Kabu Verdi, tudu ilhas di Kabu Verdi é Kabu Verdi. Ora ku ta faze un, un fórum di investimentu a Kabu Verdi, bu ten ki fala ti di ilha di Santa Luzia. Pamodi tudu investimentu ki ta entra Kabu Verdi, entra na Fogo, na Brava, ou na Maia, ou na undi ki entra, é benéfiku pa Kabu Verdi. Agora, si bu poi tudu investimentu na Sal i na Bovista, é evidenti ki es otu ilha ta móre na, na mizéria. Nton, si un prizidenti di kanbra ka ta promove Kabu Verdi, ta promove se ilha, abo é, abo é asasinu di povu di Kabu Verdi. Abo é disgrasia di povu di Kabu Verdi. Pur kauza Ulisses Correia Silva, na fin di mandatu e ben el sa ta tenta konvense-nu Ulisses bo ka ten nisisidadi di konvense-nu konvense-nu é duranti 4 anu abo ka sen konvense-nu na 9 mes nha jenti pa algen dja da-u ku pó dja da-u ku faka dja da-u tiru dja tenta nforka-u dja pintxa-u di rotxa abo ka more inda bu ta torna ba fika djuntu ku el Abo si kel governo li poi imigranti ka ta txiga Cabo Verde. Nhos odja un situason, imigranti ka ta txiga Cabo Verde. Pamodi es governo li. Eli mais de 99% de imigranti ka ta txiga Cabo Verde por causa ka ten meio di nu txiga Cabo Verde. E bilheti pasajen sta karu. Objetivu des guvernu li é ka dexanu bai é faze investimentu pa italianu, pa fransês, pa europeus, pa xinezis ba tomanu nos tera. El é o kontráriu. Si Ibraimin Traoré era kabuverdianu, Ulisses sta na kadia. Si Ibraimin Traoré era kabuverdianu, Olavo sta na kadia. Si Ibraimin Traoré era kabuverdianu, kes rapaz la tinha problema gravi. N sai pamodi. Pamodi es sta pasadu pentu finu, tudu dinheru ki es tene, tudu kuza di povu ki es tene, tudu lokura ki es faze es povu li, e ten ki podu pa mesa pa poi dinheru pa tras. Ibrahim Traoré suspendi ti Banku Mundial ki sa ta robaba des mas di 23 bilion di dola. País kada bes ta imurgudja. Sa problema gravi ki ate ason dja dixi. Kumérsiu internasional dja tevi apoiu di Xina, di Índia, di Rúsia, di várius país i na 53 país di Áfrika, 41 sa apoia Ibrahim Traoré pamodi es sa luta kóntra korupson di na Burkina Faso i konkretamenti di Áfrika, purki el ta kridita ki Áfrika ten se própriu kapasidadi di jeri ses produtu. Primeru investidor di Áfrika ten ki ser afrikanu, ka pode ser un europeu. ô un xinês. Ka pode ser. Na Kabu Verdi, kenha ki é donus di kumérsiu, kenha ki é donus di avion, kenha ki é donu di aeroportu, kenha ki é donu di mar, kenha ki é donu. É stranjeru. Nu, nu kontinua. Es prizidenti di kanbra li, N fla nhos nu faze paródia djuntu. Nu faze paródia djuntu mi ku el. Anho es sta el di fatu, bistidu, isu, tal, tal. Gentis, e kabuverdianu tene tene prublema mental. Txeu algen ta fla, Alexa, bo pamodi ka ta bisti fatu, ta bisti kamiza dretu? Kel-li é un grandi ómi di Kabu Verdi ki fla. El fla, Alexa, N sa ta ben invisti na bu kanal, ma bu ten ki muda manera di bisti. N fla, Nau, ka bu invisti na nha kanal. Ami nha kanal, N ta bisti modi ami N ta bisti, modi ami é. Ami N ka ten ki ser di sistema. Ami é anti-sistema. Ami N ta kridita ki N ten ki ser sima povu. N ka ten ki ben kunpra fatu. Si N ta kunpra monti fatu, li ta bendedu fatu 10 dóla, 15 dóla, fatu ki es uza, ki algen móre, ki ki é doadu, ki é podu, ta atxa tudu baratu na na monti lugar. N ta N pode kunpra so pa N ta faze so pa N ta faze live. Mas ami N ka kre ben nganau, ami N ka sa ben porta ku Alex. Alex ta fala kel ki Deus fla-m. João Batista nunka tevi Michael Jordan. Jujus nunka kalsa Nike. Jujus nunka bisti Levi Strauss. Jujus sa staba ku un panu pasadu ku se xinelu na pé, sandália. Ma se mensajen é grandi. Sócrates ta andaba na rua, ta vive na rua ku ses alunu, ka ten paredi, ka ten skóla. El ta xintaba, tudu algen ta xintaba, el ta pasaba palavra. Nton, anos nu ta kridita, ami prinsipalmenti, ami N ta kridita na bo, sikrê bu ka ten fatu, sikrê bu ka ten skóla, sikrê bo é imigranti, bu ta trabadja na linpa pia, na linpa lixu, na faze linpa i kes idozu óras ki pupu, pô linpa txon, sikrê kel-la. Obi un koza li, bu ten un valor inkondisional. Ami N krê labanta-u, ki é kel ki nos pulítiku mata-u. Ti na stranjeru bu ta xinti ki nos pulítiku sa ta mata-u li na stranjeru. Ba Kabu Verdi ba faze un investimentu, bo isu ta faze. Kabu Verdi investimentu ka izisti. Izisti stranjeru investimentu. Forum stranjeru investimentu. Agora nu, nu kontinua, nu kontinua ku kel ku kel forum, ok? Nhos odja. Este Fórum Júlio Lopes, Edilor Sal, deu as boas-vindas aos participantes É e pidi lançou pa um sal. apelo aos presentes para investirem nesta que é uma das mais bela e atrativa ilha de Cabo Verde. El ka divia fazeba Ainda kela. na abertura do Cabo Verde Investment Forum, o presidente do Conselho Superior das Câmaras de Comércio, Jorge Maurício, sublinhou que este momento não é apenas uma oportunidade para discutir investimentos, mas um ponto de viragem para o futuro de Cabo Verde. Vamos ser os mentores. Nhos para, N traze-l pa tras un kuzinha. Kenha ki nhos sa ta odja li si li? Ulisses Correia Silva, Dico, Jorge Santos, nhos vê, kel-la tudu é menbru di guvernu, é Paulo Veiga li di tras. Gentis, gentis, ó nos é dodu ó nos é stúpidu. Tudu kel ekipa di guvernu ki sta la, Tudu tene subsídiu pa sta la. Es ki kria kel inventu. Pulítikus di Kabu Verdi, ses kurupson sta na un nível, bu ta faze-l di 1 a 10, es sta na 11. Es es pasa 10. Odja un foru so menbru di guvernu pa frenti. Agora responden go, kuzê ki for ki menbrus di guvernu ki son os inkompetentes durante 4 anu no mandato não fizeram nada, agora vão inventar um fórum para discutir investimento em Cabo Verde depois de 4 anos e 3 meses no fim do mandato. Qual vai ser o resultado? Qual é o fruto deste foro? Qual? Sabendo que kes ministro ki sta la es ten ses vencimento, es ten casa pago, luz pago, telefone pago, fato pago, trus pago, calcinha pago, tudo kuza pago. Inda es ta ben kria go um foro na 9 mes pa fim di mandato. Só se foro pa despidi di governo. Djents, i es ta konvida so branku. Nunka es faze un foru di Kabu Verdi pa kabuverdianu. Agora, es ta obi-m ta papia kel-li, es ta ba faze, ma si es ba faze un foru pa kabuverdianu, ki é so kabuverdianu pa invisti, bu ka ta atxa rabidanti, bu ka ta atxa pexeru, bu ka ta atxa pedreru, bu ka ta atxa karpinteru, bu ka ta atxa kanalizador, purke es ka ten planu, purke duranti anus interu, Duranti kel novu anu di mandatu, es tinha tudu es projetu na primeru anu di mandatu pa es fazeba foru na diferenti vertentis, diferenti arias. Ki gosi li era épuka di selebra, di inugura. Aes es sa lansa primera pedra. Abo ta lansa primera pedra na fin di mandatu, Ulisses. Abo mininu pa nase é novi mes. Agora, bu mudjer ta engravida. Ah, bu ta poi pikena grávida. Bu ta kumesa lansa obra. Mininu ta nase, obra ka ta, obra nen nen un tersu ka fazedu. E obra na tudu sentidu. Es tene, es fla, nu tene nhos guardadu. Nhos fla ki nhos ta faze, nhos sa ta ba faze i mo ki es ta fla-l? Nhos sa ta ba faze, ah, kel é karu. Nhos sa ta ba faze portu simi-industri, portu pa dizenvolvimentu di peska simi-industrial na, kel é ka nha karu, na Santiagu. Es fla, es sa ta ba faze portu tanbe na Portu Kais pa piskador, ki é kazas pa piskador. Es fla tanbe es ta faze portu, portu tanbe la na Portu Muskitu. Es sa ta ba fla, abo tudu kel koza ki es fla, so di portu, so di portu ki es fla sa ta faze portu. La Tarrafal tanbe, la Ribera Barka tanbe. Dja nhos risponde li. Na 9 mes guvernu ta konsigi faze tudu kel la? N sa fla nhos so portu, N ka fla nhos otu kuza. Portu di barku di peska. Es governo li sa trosa ku nos. Ulisses dja abusa di kabuverdianu. Ulisses é un omi ki ka ten respeito pa ninhun di nos. Governo di mpd dja bota toadja. Es ka sa seta pamodi es ten ki sai. Es governo li ka ten manera mas. Bu ka ten mas xansi. Bu ka ten mas kredibilidadi. U ke ki signifika kredibilidadi? Kredibilidadi é konfiansa. É moda un kriansa ku se fidju, ku se mai ki digo. Mai ta dadji na mininu, ma mininu ta brasa se mai. Pamodi kel mininu sabe ki mai ki ta da-l mama, mai ki ta da-l kumida, mai ki ta da-l banhu, mai ki ta kalsa-l, mai ki ta pô-l durmi, mai ki ta leba-l ospital, mai ki ta leba-l skola, mai ki ta faze tudu kuza, mai ki ta karega-l, mai ki ta bumbu-l, mai ki ta faze-l tudu kuza. Ka si? Es governu li, el é ka mai, el é ka pai. É un governu asasinu di fidjus di kabuverdianu purke ten un inpaktu é ka na nos nau pa mi N sta na Merka ami Ulisses kre subi na altura e da na txon es faze Kabu Verdi kuzê ki es kre ami N sta na Merka dja nhos obi trabadju ki N sa ta faze é pa odja si nu ta salva Kabu Verdi pamodi so mi ki sta fazel é mi ku Jorge ki sta faze kes live li N ka sa ta odja otu otu podcast ta faze kes live li si es ben faze muitu ben vindu. Nu ta djunta pa nu ten voz. Si nu ka tra es governu di li, es governu li sa ta djobe inda ben konvense-nu di 9 anu ki e ka trabadja. Nha jenti, ami é stúpidu. Nhos fla-m, ten ospital, ten barku di ivakuason, ten barku, ten avion di ivakuason. Avion faze un voo 15 milhon di dóla na txon paradu. Nu ten hospital na mai, nu ten bloku na mai, nu ten ox, ta falta oxigênio, ta falta seringa, ta falta luva, ta falta tudu na hospital. Ka ten água di bebe na hospital. Hospital sen água di bebe. Ki dia ku ten hospital sen água di bebe? N ka fala medikamentu. Ka ten medikamentu na hospital. Gente, ami n ka sta fala nhos nen na aeroportu ki é pa stendeba, pa faze más grandi. Agora, Ulisses ten un razon na si, né? E ka faze aeroportu, e ka faze. E ka aumenta portu di praia, e ka aumenta. Aeroportu di Praia ka aumenta portu marítimo e ka aumenta aeroportu di Praia. Pamodi? El é ka ten avion. El é dodu aumenta sen avion. Abo na Cabo, Cabo Verde, nu ten ki toma konsiênsia di kes algen la ki nu ten. Por kauza, gente, prova dja sta dadu. Pamodi es inkonpitenti. Es governu dja da tudu prova. É ka futebol, é ka basketebol, é ka handebol, é ka ninhun disportu. E Estádio Municipal de Cabo Verde, estádio que é estádio que é pa djuga jogos internacional carregado de lixo, abandonado. Es governo nunca tem nada. Ele, artistas de Cabo Verde, artistas de Cabo Verde, a mim nunca sabia que Zeca e Reinaldo, chama de buça um cozinha ali assim. Zeca e Reinaldo, nós tá, nós tá fica contente, nós é Zeca e Reinaldo na CVMA. Subi palco, tudo, tudo nós no txora. Cai canta música. Oi, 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 oi. Hum, oi, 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 oi. Tudo alguém tá canta. Oi, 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 oi. Tudo alguém na lua. Aí nós que sou cemitério. Nós que sou caixão. Nós que sou o problema. Não. A hora que Zeca morre, que nós está bem, bem glorifica o nome de Zeca. Vem dizer, foi filho. Tá? Tudo alguém olha para Zeca mesti apoio. Tudo mundo olha. Tudo mundo. Que tem um alguém, tem, ainda tem artistas de Cabo Verde. Falam, Zeca que mesti apoio. Zeca tem tudo coisa. Gente, alguém na Cabo Verde tem diabo no coração. Bu ta panha um chinês, ou um francês, ou um qualquer outro raça. Bu ta pôr tu Zeca na palco, ele está falando que ele é rei. Es ta fla si, Nhos é mau, kel-la ki é rei. Anhos é si ki nhos ta trata rei? Abo rei é pa sta tudu di oru, tudu ben bistidu, tudu ben konpodu. Gentis ka ta da nen pa papia, pa N ka ben bai ma fundu. Pau nha objetivu é ka ben fai Zeka xinti mal. Ma Zeka ka ten un raforma, ka ten un vensimentu di Stadu. I es ta kontinua ta ngana-l pamo es ta djuda-l. N ta faze, N ta faze nhos un kuza di muitu inpurtanti. N kre fazeba un live, ta para kel-li sobri Zeka. N kre fazeba un live sobri Zeka, Zeka fla-m pa N ka faze. Pamodi se família, monti kuza. N ta ntende, N ta rispeta algen. Óras ki bu fla-m pa N ka faze kuza pa bo, N ka ta faze. Ke pa nu forsaba guvernu a daba el kel ki el merese. Ma el e ka kre. Pamodi, yo, N ka se pamodi, N ka kre ben entra na kel. Agora, nhos ka nhos skese kuzê ki N sta ta papia ku nhos li. Si kontise un kuza ku Zeka, nhos ta ben odja go Presidenti da Repúblika José Maria Neves, bu ta ben odja Carlos i, i Ulisses Correia Silva ta ben faze kel uma disfil ku Bulimundo, talvez ti na un kamion ta toka pa ba ntera Zeka. Ker dizer, nu ta nporta ku morti. Nu kontinua na forum pa N ka fuji di tema txeu, ok? Para o futuro de Cabo Verde. Vamos ser os mentores deste futuro. Que cada decisão tomada aqui seja uma pedra na construção de um Cabo Verde próspero e desenvolvido. Nós. Gents, é fla di kada pedra ki se koloka aki é, é um Cabo Verde do futuro próspero, próspero de futuro de Cabo Verde. Abo na 9 anu, abo na 9 anu nhos ka poba pedra, abo sen poi pedra Na 9 mes di fin di mandatu, kes gentis li, kel omi li, kel sinhor li, gentis, N ta fla nhos klaru, ami N ta xinti noju di nos governantis. Ami stan, es ta nkontra ku mi, oji N sta bai se kaza. Na, ah, ah, ba se kaza o djobe-l, Maria da Luz, ya, ba djobe-l. Gentis, nhos obi li, kel sinhor li é prizidenti di un koza si di kumérsiu di Kabu Verdi. Omi, anho é kumérsiu di Xina, anho é prizidenti di kumérsiu di Xina, anho é dizenvolvimentu di kumérsiu di, di, di Japon, ô di, ô di Fransa, ô di Purtugal, ô di árabis, di kes paízis ki ten na purtugês, ki ten na Kabu Verdi, di italianu. Anho é prizidenti des, anho é ka prizidenti di rabidanti, anho é ka prizidenti di pexera, anho é ka prizidenti di taksista, anho é ka prizidenti di kondutor di asi, anho é ka prizidenti di pedreru, anho é ka prizidenti di ninhun investimentu. Anho, anho é prizidenti di kumérsiu di stranjeru na Kabu Verdi. Di Kabu, di, di, di stranjeru na Kabu Verdi. Di kabuverdianu nho nhu ka é, pô kabuverdianu ka ten. Nhos odja kuzê ki é papia. Na 9 anu, nunka, é fa, nunka es poba primeira pedra. Nhos odja. Apenas a falar, não estamos apenas a falar de números, de gráficos, estamos a falar de vidas transformadas, de sonhos realizados, de um. Dja nhos fla-m di vidas i di sonhus realizadu. Dja nhos responde-m, nhos responde-m, nhos responde-m pamodi N ka kre ben, N ka kre ben nxatia ku kes jentis la. Nhos sabe kantu algen ki sa móre pa dia? Toma kuidadu, odja. Nhos sa ta obi morti na Kabu Verdi, txuba di morti. Abo ki vida ki nhos transforma? Nhos transforma vida pa morti. Kel AstraZeneca masiva ki nhos da povu, ki governu da. Bu ka da povu kumida, bu ka da povu agu, bu ka da povu trabadju, bu ka da povu saúdi, bu ka da povu transporti, bu da povu AstraZeneca. Anhos é mau. N ta torna ripiti, bu ka da povu kumida, bu ka da povu agu, bu ka da povu trabadju, bu ka da povu saúdi, bu ka da povu transporti, bu da povu AstraZeneca. Un venenu produzidu na Oxford, na Europa, foi suspendedu pamodi na se primeiras intervenson ki es sa ta fazeba, ki algen sa ta tomaba, algen móre, algen paraliza, algen ataka, algen fika imobilizadu. É suspendedu di merkadu. Anho nhos karega-l, nhos ba toma-l pa nhos toma dinheru, pa nhos da povu di Kabu Verdi masiva. Dja móre más di 5 mil kabuverdianu sô nes fin di Covid 19 e mutu más. Sô jóven ta vira ta ataka ta móre. Djentis, ami amigus di meu ki dja móre, algen ki N konxe ki dja móre, N ta fla komu é admisível inda povu sta kaladu. Nhos ta móre moku. Es governu li é un governu di diabóliku. Es governu li é faze kel ki nen Carlos Veiga, nen Zé Maria Neves, nen Português, nen Pedro Pires, ninhun ka faze a povu di Cabo Verde. Nunka nu odja un governu ou un governanti di Cabo Verde pa faze fábrika di prostituison di prostituta, ki abri simitériu pa algen ba nteradu, pamodi é morti dimás di kamada jovens. Bedjus ka sa morre, jovens sa ta morre. E fla di futuru midjora vida di povu na 35 anu di dimokrasia, en plenu sékulu 21. Pa ka ten água na tornera, nha jenti. Djenti, ami N ka sa fla nhos avion, N ka sa fla nhos barku, N ka sa fla nhos medikamentu, ami N sa ta fla nhos kel ki sta na Kabu Verdi. Anos é dentu mar, anos nu ta boia. Kabu Verdi ta boia. Mais di 97 ou 98 por sentu di Kabu Verdi, xa N ka fla 99, 97, 98 por sentu di Kabu Verdi É só mar, é só água. Es ta faze forru, un forru la na Sal, pa stranjeru ben invisti na Kabu Verdi. Anos ku mar di nos, stranjeru ta ben piska na nos mar. Ta leba pexi, ta inlata pexi, ka ta manda bendi na nos tera. Stranjeru ta ben nos tera, es ta ben ku ses garafa di agu, ki é kuantidadi na Sal y Bovista, entra 1 milhon di turista ki es fla na 2024, kuazi aproximadu 1 milhon di turista na Kabu Verdi. Mas 80 y 89 kuze por sentu foi tudu na Sal y Bovista. Nhos fla-m go, kes agua di Karamulu, é ka kes boion li no, é boion grandi, kes agua grandi ki ta konsumidu, nhos poi na 1 milhon, nhos poi na 800 ô 900 y tal mil turista, xa-m poi 1 milhon pamodi na Kabu Verdi, ma N sa fla go so na Sal, entra un kuazi 900 mil turista. Pa dia es bebe, e ten 15 dia pa dia es bebe un boia di agu, mas ta bebe mas di ki un boia di agu. Nhos fla-m kantu plástiku ki ta fika na Sal di Bovista. Ten risiklajen, ten tratamentu di lixu, ten indústria di lixu. N sa fala nhos di agu, N ka fala nhos di otu kuza, ok? Nhos tene noson? Kabu Verdi Investimentu é simitériu di investimentu di kabuverdianu Porque kabuverdianu ka pode invisti na Kabu Verdi Investimentu. Porque Kabu Verdi Investimentu é un investimentu só pa stranjeru, é ka pa kabuverdianu. É pur isu ki nu tene Kabu Verdi na mizéria. Porque ka ten ninhun povu ki ta dizenvolve Kabu Verdi ki é ka kabuverdianu. Xinês ta ba dizenvolve Kabu Verdi? É ka Kabu, xinês é ka di Kabu Verdi, modi ki el ta dizenvolve Kabu Verdi? Italianu sa dizenvolve Kabu Verdi? É ka, é ka di Kabu Verdi, pamodi tudu riseita, tudu dinheru, tudu produson ta sai fora di país. Ke riseita, ke dinheru. Es es ta inporta pa Kabu Verdi. Kabu Verdi ta konsumi aproximadamenti 600 milhons di dóla anual só na produtu alimentar. N ka fala nhos na kes produtu ijieniku, N ka fala nhos na otu produtus di primeiras nisisidadis. N sa fala nhos di alimentason. Kabu Verdi ta exporta, inporta aproximadamenti 600 milhons di dóla anualmenti. I tendênsia é aumenta anu pa anu. Ki futuru país ten? Ki país ki ta dizenvolve ku inportason? Nhos responde. I, i, i u ki é inkrivel, é un inportason inportadu pa stranjeru i stranjeru ki ta ba splora-l na Kabu Verdi. Inda pelu menus si era inportadu pa Kabu Verdi, pa kabuverdianu, nos imigranti, pa nu inporta kuza di Merka pa Kabu Verdi, pa nos nu ba bindi na Kabu Verdi, pa nu ten loja, pa nu ten tudu kes kuza, dinheru ta fikaba tudu na Kabu Verdi. Kuzê ki Kabu Verdi Investimentu? Kabu Verdi Investimentu é un funil di traze lixu pa Kabu Verdi. Tudu investimentu ten un kustu. E ten logu puzitivu i negativu. Kel di Kabu Verdi la e ka ten nada puzitivu pa Kabu Verdi, ten so di prejuizu pa Kabu Verdi. Pamodi tudu produtu ki ta entra Kabu Verdi, tudu ta bai embaladu. E ta bai protejidu. E ten kaxoti, ten madera, ten feru, ten lata, ten aluminiu, ten tudu, plástiku, tudu pa pode kes produtu txiga Kabu Verdi. I kes produtu ta konsumidu, kes lixu ta fika. É moda kel-li. Dja N bebe agua, ka? Kel-li é kuzê? I ka ten risiklajen, ka ten siparason di lixu, pamodi ka ten indústria di lixu. Na undi ki kes lixu ta bai? Kel-li, es fla ki é 500 anus, kel-li na studu ki N studa. Para alén di N studa na ekoturismu, kanbe na Mérka tanbe N faze uns formason li. Studu di kel-li é ka 500 anu, é ka 5 sékulus, pamodi el ka ta diskonpo, el ka ta dikonpoi. El é pa iternidadi. El ta disfaze, sima el ta ta disfaze, el ta kontinua. Pamodi el ka ta, é ka, pur izénplu, un kaska koku ki ta disfaze purki el ta bai pa téra i di erozon el ta transforma na un strumu. Kel-li ka ta transforma na nada. Ekosistema di Kabu Verdi sta na prigu. N odja mas un, precisamente na kel Cabo Verde Investimento li, N odja e uh, Maria Duarte, sai di nha live. Bo ka sa, bo ka txomadu li. Bo ka ten konhisimentu. Sai di live. N ka ten nada faze ku bo não. Maria Duarte, sai di live. Abo bu ka txomadu. Djenti, nhos toma konta del. Nhos oi, tanbe ka ten konhisimentu. Un ignoranti é si. N ta ntendeu bu kapasidadi, ok? N ka senpri riba ku bo não. N ta pidiu pa bu sai di live. Simplesmenti. Nhos odja li. Abo di kada un di kel-li é más di ka se kantu milhon di. Amo, e ta fika pa eternidadi. Porque e ka ta, e ka ta disfaze pa el kaba. Na undi ki e ta bai? Na kuzê ki e ta transforma? Agora nhos imajina, Kabu Verdi ka ten, na ilha di Sal i Bovista ka ten un mákina di transformason di lixu. Ka ten risiklajen, ka ten lixu, rezíduos, ki é lixu ki bu ka ta pode utilizal pa nada. Na undi ki kes tudu produtu ta bai? Ker dizer, Kabu Verdi Investimentu é un funil di lixu pa Kabu Verdi. Purki nunka nu odja investimentu di un país ta ben di fora pa dentu. Nau, el ta ben di dentu pa fora. Kel-li ki é investimentu na país. Investimentu na Mérka é merka, nhos ba odja na Mérka kenha ki ta dumina dizenvolvimentu di kumérsiu di investimentu na Mérka. É ki rasa? Merkanu ta dexa pa otu povu ben toma-l Mérka? Nhos ba Fransa, ken ki ta manda na negósiu na Fransa? Nhos ba Inglaterra, nhos ba Suíça, nhos ba Luxemburgo, nhos ba tudu kes país desenvolvidu, Alemanha. Nhos ba odja, nhos ba odja kenha ki ta faze investimentu na Xina. Xinês ta dexa otu povu ba invisti na Xina? Japunês ta dexa otu povu ba invisti na Gentis. E, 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 é ka plástico, é ka plástico, e, e, e biodegradável. Não, para. O Edson Keita, e ba faze más investigason sobri es studu li, peskiza pa bu ten konhisimentu midjór nes matéria, pa bu forma na kel ária li. N ka sen perde ténpu na bo. Kel. Bu pode ten un poku di konhisimentu, má kuidadu, ok? Nton, kuzê ki N krê fla nhos? Lixu é mental. Nu tene pulítikus lixu na guvérnu. Nu tene pulítikus xeiu di lixu na menti. Pamodi Kabu Verdi ka ta produzi. Ka ten nun país ki ta dizenvolve sen produson internu. Produson internu é produtu brutu ki ta kria diviza. País ta mididu pa se produson. País ki ka ta produzi, si kre é uma tamanhu ta bira pikinoti, pamodi ta konsideradu país pobri na nível di pobreza. Kabu Verdi ka ta produzi nada. Nhos fla-m kuzê ki Kabu Verdi ta produzi? Grogu? Kafé? É kel-la ki nhos ta fla ki Kabu Verdi ta produzi? Kabu Verdi ka ta produzi nada. Tudu, tudu ti papel ijiéniku di, di linpa ratxa uau ten ki bai pa Kabu Verdi. Si ka bai é un afronta. Tudu algen ta ba linpa ku pedra, ku, ku ratadju, ku tudu kes porkaria ki ten dentu di Kabu Verdi. É pa ba laba na mar. Água di, na kaza ka ten, kuartu banhu ka ten. Agora nu kontinua, nu en obi go Ulisses Correia Silva ta papia nes fórum li. Gentis, Ami N ka sabe na ki nível ki nho sta, mas Deus ta da-m es mison li pa N ka dexa nhos pa tras. N sta li pa N da nhos mon pa nu ba pa frenti. Nhos ka pode fika pa tras. Pamodi kel governu ki sta la, kes pulítikus ki sta la, son inkonpetentis frenti di país. É pulítikus ki eu odja Francisco ta ben ganha legislativa, ago dja es ka doda. Para alén di nada es ka faze, povu sta xatiadu ku es, ago prubléma go é Francisco. Ago nu oia Ulisses ta termina, ok? Nu oia Ulisses ta termina ku se dodisi, ka sin? Nen odja. Nhos obi, N ta pô-l di prinsípiu pa fin pa nu obi Ulisses. Desta ontem à tarde pelo primeiro-ministro, um evento que reuniu decisores, empresários, representantes de instituições financeiras e parceiros da diáspora para discutir as oportunidades de investimentos no país em diversos setores. Parceiro da diáspora é ka imigrante. Governo li, governo di Ulisses li dja maluka propi. Dja bira kontra imigrante. Governo di MPD, governo di Cabo Verde é kontra nos imigrante. Es fla pa ba djobe parseirus di diáspora. Parseiro di diáspora agora é só branco, só homem branco. Bu ka ta atxa senegalês, bu ka ta atxa nigeriano, bu ka ta atxa nenhum di kes preto, nem cabo-verdiano. Bu ta atxa só europeu ku menbrus di governu ki sta la. Só europeu ku menbrus di governu ki sta la. Es ba buska investimentu na diáspora, ma é ka diáspora kabuverdianu, é diáspora stranjeru. Kili é, ma Ulisses é kontra imigranti. Governu LMPD dja da-nu el, para alén di nunka es faze nada gosi, go dja es mostra-nu ki es ka krenu na Kabu Verdi. Nton é pur isu, pa nu pode ten puzison na Kabu Verdi, nu ten ki tra-s. É úniku manera. Úniku manera pa pa imigranti ser kabuverdianu é kóre ku guvernu di MPD. Pamodi si nu ka tra guvernu di Kabu Verdi, xinês, spanhol, italianu, purtugês, tudu kes stranjeru ta toma-nu téra. I anos nunka más nu ka ta bai pa. Si nu pô-l más 5 anu la, É más 100 anu di afastamentu di Kabu Verdi. Kantu más anu, di kada 5 anu ta bali un ku 50 anu riba di kel ki nu ka Kabu Verdi. Pamodi nos fidju, nos netu ka ta ser kabuverdianu. Nton nhos obi go, nhos obi, nhos obi, nhos, nhos, kel-li ka ta da grasa. Na sessão de abertura, o anfitrião deste fórum, Júlio Lopes, Ele fala pa sal. deu as boas-vindas aos participantes e lançou um apelo aos presentes para investirem nesta que é uma das mais bela e atrativa ilha de Cabo Verde. Mais bela e Ainda na atrativa abertura do ilhas de Cabo Cabo Verde Verde. neste fórum, Aí ele, o presidente do sal. Conselho Superior das Câmaras de Comércio, Jorge Maurício, sublinhou que este momento não é apenas uma Nhos oia oportunidade para brancos di discutir skutador no investimentos, livru. mas um ponto Ou de é só viragem para governo. o futuro de Cabo Verde. Vamos ser os mentores deste futuro. Que cada Mentor. decisão tomada aqui seja uma pedra na construção de um Cabo Verde Homi, nhu próspero ba da e gato banho. desenvolvido. Nós estamos apenas a falar, não estamos apenas a falar de números, de gráficos, estamos a falar de vidas transformadas, Credo. sonhos realizados Ah, e um vê. legado que perdurará. Que este fórum seja o início de uma jornada coletiva onde cada um se compromete a fazer a diferença. Faze diferença. Convocado para fazer a sua intervenção de abertura, o chefe do Executivo cabo-verdiano Não, amigo filho, amigo. a todos os presentes ao lembrar que esta é uma edição especial do Fórum porque acontece a poucas semanas do ponto alto das comemorações dos 50 anos da independência de Cabo Verde. Escapa. Nós aqui em Cabo Verde poucas vezes aplaudimos o nosso país. Eu peço hoje. Ulisses fla, Nós aqui em Cabo Verde poucas vezes aplaudimos o nosso país. Kuzê ki nhos ta ntende di kel-la? Ulisses, ele, Gentis, Ulisses dja xinti, dja xinti porta di rua, un ponta-pé na polpa pa rua. Ka ten nun kabuverdianu ki ka ta apludi Kabu Verdi, ki ka ta da palma pa Kabu Verdi. Kabuverdianu ka ta aplaudi guvernu di Kabu Verdi. É ka Kabu Verdi. É li ki sta prublema. Ulisses Correia Silva é un disgrasia di povu di Kabu Verdi. Gosi go dja el papia pa stranjeru ku kes tene kuza na ovidu, ki é investidores, ki nos kabuverdianu, nos povu, no nu ka ta apludi nada ki kel ki é di Kabu Verdi. Es sa ta mostra stranjeru ki é es, ki é stranjeru ki ten mas vontadi pa ben di Kabu Verdi di ki nos, ki é na nos tera. Es omi li meste, omi li meste sotadu. Kel-li é inadmisível más un bês. Ulisses foi ku se boka ki em Cabo Verde normalmente nós os cabo-verdianos não, não aplaudimos o que, se, o que se está feito em Cabo Verde. Quer dizer, chinês ta aplaude, francês ta aplaude, português ta aplaude, tudo raça ta aplaude, só nós que ta aplaude. A nós, nós nunca gosta de Cabo Verde. Nós nunca gosta de nós ki tene povu na disgrasia. Nunhun imigranti ka sta kontenti ku es guvernu li, pamodi es guvernu li é diabóliku, es guvernu li é disgrasia di povu di Kabu Verdi, é disgrasia di imigrason. Tudu nos nu ta aplaudi Kabu Verdi kuandu e debe ser aplaudidu, purki un stranjeru ka sa inporta ku aplaudi Kabu Verdi, e aplaudi o ka aplaudi o ke for, ma ka se país, e ka ten nada a ver ku Kabu Verdi, e ka ta ntende, e ka ta persebe. Ulisses Correia Silva kre bende-nu nos kabuverdianu kontra Kabu Verdi pa povu stranjeru. Es guvernu li, para alén di ka kre imigranti, ago e sa ta mostra ki povu di Kabu Verdi ka ta aplaudi Kabu Verdi. El go e votadu a 9 anu atras. Es governo li assassino di Cabo Verde, ele ta dau raiva propi, kel é um discriminação. Mais uma vez o Ulisses discriminou o povo cabo-verdiano. Nhos odja kuzê ki continua ta papia, nhos obi. Neste momento muito especial, um grande aplauso a Cabo Verde. Um grande aplauso a Cabo Verde. Strangeiro ku membros di governo. Anho nhos aplaudi Cabo Verde, nhos aplaudi Kriansas ta móre na ospital pamodi ka ten kondisons, idozus ta móre pamodi ka ten kondisons, ka ten medikamentu, ka ten ospital, ka ten ivakuason, ka ten barku pa transporta pasajeru nen karga, ka ten avion nen dentu Kabu Verdi nen fora Kabu Verdi, ka ten agua na tornera, ka ten trabadju. Abo modi ki algen ta aplaudi na mizéria? Ulisses Correia Silva sa ta trosa ku povu di Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva ten ki tomadu midida kel. Gentis, é muitu a sério. Governo dja kai. Governo ka tene puder. Es governo li sta fora di realidadi di povu. Es governo li ka sta na porta di kaza di algen. Es governo li ka sta na un pratu di arroz na mesa di algen. Es governo li ka sta na un joven pa ten un ganha pon. Es governo li ka sta na nada di Cabo Verde. Es governo li sta kada vez mas ta piora país na un situason ki ki jovens ka sabe ma nem na undi es ta para purke la imigrason dja fitxa porta nes 9 mes li ki fika kuze ki guvernu sa ben faze nhos responde pulitikus sa tudu bandi dinheru populason sa tudu kada vez ta enpobrese es guvernu di Sima Jose Luiz fla, un di kes grandi eransa ki guvernu devia fazeba era panhaba merkadu di koku sin ki Francisco ganhaba ileison di primeru anu, e fazeba kel merkadu di koku spetakular, nu ka tinha prublema di rabidanti na rua. Es guvernu li é kontra praia, es guvernu é kontra imigranti. Tudu kel prubléma li ki sta na Kabu Verdi é es guvernu li ki kria. El ki é responsável di disgrasia di povu di Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva é ka responsável gosi li pa frenti di Kabu Verdi, purki kel ki el ta faze é ka faze, é ka sa ben faze, tudu kel ki el sa ben el gosi li nos ki é responsável di Kabu Verdi, purki na fin di mandatu é pa nu pripara nos votu Pa nos tudu ba resensia primeru. N ta ripiti kel-li na tudu live. Jorge, N ta pidi-u tudu bes ki bu ta faze live, fala sobri resensiamentu. Tudu bes ki nu ta papia na live, nu ten ki ben kria un planu di resensiamentu. N sta spera so pa Francisco toma PAICV pa pa el toma enposamentu, ki ta ser dia 20, 26 ou 27, 28, kes dias la. Ke pamodi nu ten ki xinta ku Francisco pa nu papia pa ne modi ki nu ten trabadja pamodi resensiamentu e resista povu di Cabo Verde na disizon di povu di Cabo Verde. Bo ki é imigranti, es governu li ka kre pa bu disidi pa bu país. Ka e ka so ba invisti, e ka so manda un karu, e ka so ba poi un loja, un kumersu, un investimentu, nau. E ka kre pa bu ten direitu a votu. Es governu li kre matau. Governu di Ulisses Correia Silva e kre trau bu liberdadi, bu direitu ki bu ten ki é sidadon kabuverdianu. Bu podi ka vota na ninhun país du mundu, ma na Kabu Verdi go bu ten ki vota si bu sta lisensiadu. Na Merka bu ten ki ten pasaporti pa bu vota. Na Kabu Verdi anos nu ka meste pasaporti pa nu vota. Pamodi nu ten sédula. Nos nu nasi la, anos é di la, nos mãe é di la, nos pai é di la, nos avó, nos bisavó. Nton, é sô bu risensia. Risensiamentu en masiva, sima es faze AstraZeneca. Pamodi ki es ka ta faze kel-la? Pamodi nu tene un guvernu di disgrasia. Es guvernu li é ka responsável di bo, mas nos ki é responsável di Kabu Verdi. Nu pode dexa-s faze kuzê ki es ten di faze, mas nos responsabilidadi di Kabu Verdi é na primeira simestre di 2026 pa nu ada un karton brumedju es guvernu li pa nunka mas Ulisses Correia Silva é moda Abraão Vicente kes algen la pa nunka mas sta na vida politika porque ku Ulisses Correia Silva perde legislativa nhos se kizer ki ta kontise den MPD é guerra dentro de MPD porque el E poi país 9 anu, 10 anu kabesa baxu, povu da mpd kosta, kes algen di mpd ki sta la ten ki rinka-l. Ulisses Correia Silva tene un un fin triste. Abraão Vicente sta e sta tudu dizusperadu. Mandadu un vídeo di Abraão Vicente sobri kuza di panuleru, di pido, di kes kuzas di kes disparati ki es ta ke ta sta nel. Nhos ka ta kridita. Es blokian video, gosi li mos ta ben txoman ta txoman ta flan pamodi dja es rinka tudu kes video di youtube. Bu podi rinka tudu video di youtube, dja sta gravadu, koisa sta tudu gravadu. Agora un koisa ki N ta dexa di, bu ka ta dexa di ser kel ki bu é. Facebook ka sa fazeu ser otu algen nau, é so maskra. Ulisses Correia Silva é di kel ministru ora ki, ki nu tral e ta bira na un Zé Ningen. Eu sei pamodi, po ningen ka gosta di sta pertu del. Kel é un prejuízu gravizíssimu ki el faze se kabesa. Nen kenha ki é di MPD Ka kre Ulisses na MPD so ora ki Francisco rinka-l di la. É nos ki ten ki rinka-l di la. Ulisses Correia Silva, Olavo Correia Silva e es ten ki ba xinta pa presta un inkéritu sobri tudu dinheru ki entra na Kabu Verdi. Abo nu tene un prublema li. Sima Ibrahim Traoré, ami di kel-li ki N sa ben da riba di Francisco. N ta torna ripiti kel-li. Povu. N tene uns vídiu muitu fórti ta ben. Nhos krê odja Ulisses Correia Silva poi tudu dinheru ki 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 kel ki é di povu, Olavo Correia, tudu kes governantis la, pa poi dinheru pa tras na kofri di stadu di Kabu Verdi? É sô ku Francisco Carvalho. Djentis, é só ku Francisco Carvalho. Sem Francisco Carvalho, ka tenda pode dinheiro di povo pa trás. Políticos, kes ki sta la, es ta ben matanu moku. Ami N ka ta Cabo Verde, em primeiro de tudo. N ka ten sodadi Cabo Verde. Nha txon, nhas bens ta bendedu moku, N ta toma dinheiro, N ta investi na Merka. Menos um investidor cabo-verdiano na Cabo Verde. Nhos ki ta manda boka di Alex, Alex ta fika fora. É por isso ki N sa fla nhos, imigrante, pa bu ten barku na Cabo Verde ku Francisco, pa bu ten karu na Cabo Verde ku Francisco, pa bu ten prédiu na Cabo Verde ku Francisco, pa bu ten mini merkadu, supermerkadu na Cabo Verde, pa bu ten klínika ku é ku Francisco, pa bu ten, pa bu ten stúdiu é ku Francisco, pa bu ten e, e kau di mekâniku é ku Francisco, pa bu ten aluguer di karu, aluguer di moto, aluguer di tudu koisa é ku Francisco. É só ku Francisco Carvalho ki nu ta pode ten transporte na Cabo Verde. Ulisses Dimitri ke ka tene kondisons mas. Por isso ki N kre fla kada un di nhos li, gentis, kada un di nhos é muito importante. Kada un di nhos li, nhos obi kuze ki é papia. Kel palma ki dadu. Muito obrigado porque é um país que, que merece pela sua história e pela sua resiliência. É ta papia rostu na txon, tudu descontroladu. De uma nação com mais de 5 séculos e meio de existência que projetou. E criou a nossa identidade, a nossa cultura, que criou a nossa diáspora e que hoje. Ulisses ta fala di diáspora. Nhos obi li, Ulisses ta fala di diáspora. Nhos sa ta obi? Ulisses ta fala di diáspora. Nhos responde-m li, Ulisses ta fala di diáspora. Kuzê ki Ulisses ta fala di diáspora? Nhos responde-m li. Tudu algen skrebe FC7. Kel-li ki N sa tirmina vídiu ku el. Tudu algen na kumentáriu, pa nu ka sa ta ben obi kel doidu di Ulisses li más. Ok? Nu ben obi. Gentis, tudu algen li na live, mi ki sa pidi, sa iziji. Tudu algen na live pa skrebe FC7. Tudu al, N kre odja nhos tudu li na live ta skrebe. N sta li sini ku nha kad, dja N poi nha konputador na mon, nhos sa ta odja. N sa ta ben odja nhos ta skrebe. Primeru algen ki sta skrebe-l, kel-li ki é sinbulu di Francisco gósi li. FC7. Gentis, nau, é si, é ka FCC, FC7. Tudu algen pa skrebe FC7. Kel-li ki é Francisco Carvalho gósi li. Tudu mundu pa skrebe FC7. Nhos skrebe-l ku létra maiúskula, pamodi é F di Francisco, C di Carvalho, 7 di Cristiano Ronaldo di Cabo Verde. Du mundu! Tudu mundu! Não, FC, ó, ó, Edson, Clayton, bu ta oia nha live só oji, acho eu. Pamodi bo bu sa ta trosa na nha live. Bu ka ten razon di bu sta na nha live. Dja bu obi? Bu ka ten, bu ka ten motivu di bu sta li. Sima N fla-u, dispôs N ta ben toma midida ku bo. Ok? Dispôs N ta ben toma midida ku bo. Purki bo é un algen ki ka ta rispeta Francisco Carvalho. Dja bu obi? Kuzê ki N krê fla nhos di tudu algen pa skrebe, gentis. Tudu algen pa skrebe. Tudu algen pa skrebe FC7. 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 Nu intxi-l, gentis. Es nomi li ki nu sa atribui Francisco Carvalho é un manera di unifika-nu. É un manera di nu mostra un líder ki nu tene. Nu ten ki faze un pulítika síviku, un pulítika na undi ki nos governantis, partidu pulítiku, anos nu ka kre sabe nada di PAICV, anos nu kre sabe na promoson di Francisco Carvalho. Francisco Carvalho, nhos obi, Francisco Carvalho nes mumentu li, para li djentis, N faze so un koiza li, Francisco Carvalho nes mumentu li, Francisco Carvalho é homi mas faladu di povu di Cabo Verde. Catarina Teixeira não, 7, é ka FCI, é FC7. Kel-li ki ta simboliza Francisco Carvalho. Porquê? Porque dja nu tene soluson di nos povu. Dja nu tene un líder mo Ibrahim Traoré ki ta traze-nu skola pa koitadu. Ospital pa koitadu, ivakuason pa koitadu, trabadju pa koitadu, oportunidadis di investidoris nasionais dentru di Kabu Verdi i tanben pa investidoris di diaspra kabuverdiana, ki é muitu inpurtanti, emigrantis. Nton, tudu nos ki sta li, ki é kabuverdianu, nu ten ki ta identifika gosi li nomi di Francisco FC 7, ki é Francisco Carvalho 7. 7 ta konsideradu un númeru di sórti, un númeru di prugrésu, un númeru vensedor, rizilanti, insistenti, persistenti i rizistenti. Francisco Carvalho é kel ómi ki ta ben panha es govérnu li pa faze un inkéritu, purki txeu kriansas móre na ospital pamodi ka ten medikamentu, pamodi ka ten kondisons, pamodi es ka pode paga ospital. Txeu mai ba ten fidju na kaza, fidju ku prubléma pamodi e ka pode paga kama, e ka pode paga kondisons di ten un fidju. Txeu idozu móre pamodi ka ten medikamentu pa el, e ka ten dinheru, e ka ten ganha pon, modi ki e ta kunpra medikamentu? Txeu algen móre na ilha pamodi ka ten ivakuason, ka ten barku, ka ten avion pa tra-l pa odja si e ta salva vida. Nton, es situason di Kabu Verdi é krítiku. Kel, kel fórun ki es faze é un fórun di djentis, é milharis, purki tudu pulítiku ki sta la pagadu avion, pagadu barku, pagadu avion, pagadu otel, pagadu kumida i pagadu subsídiu pa sta la. Agora, koitadu ka ten água na tornera na Xafaris. Na Mai, na Brava, na Fogo, na Santu Anton, na Son Visenti, na San Nikolau, na tudu ilhas di Kabu Verdi, na Bovista, falta di água, populason ta vive na mizéria. Kel-li ki é situason di Kabu Verdi. Gentis, nu ka pode dexa nos governantis, nhos obi, nu ka pode dexa nos governantis ta leva-nu país des manera li jamais, purki nu ka pode admiti gosi di responsabilidadi di Kabu Verdi sta na nos mon. Francisco é FC7. Tudu algen gosi li Francisco bu ka meste skrebe. Ah, tanbe ela fla, ela Clarice dja poi di sel Varela. FCR7, Francisco Carvalho 7. Ma só kel odja ta mete Cristiano Ronaldo, pamodi sinon bu ta mistura ku Cristiano Ronaldo. Pa fika Francisco, Francisco Carvalho 7. R não, R ka sta la. Francisco ka tene R la. Kel la ta fika Cristiano Ronaldo. Nu ka meste tene Cristiano Ronaldo. É só un símbolo di nomi di Francisco Carvalho. Tudu nhos ki sta nes pájina li, ki sta ta sigi es programa li, anos é un vensedor. Anos é un batalhador. Si éra na Burkina Faso, dja nu panhaba tudu kes pulítiku la, dja nu poba es moku na kadia. Si Ibrahim Traoré staba na Kabu Verdi, ki ta tinha kel sistema mo na Burkina Faso, N tinha serteza ki kes pulítiku la, es ta ba tomadu txon, es ta ba tomadu kaza, es ta tomadu karu, es ta tomadu bens, purki rikeza di Kabu Verdi sta na es. Es ten dinheru ki nunka mais dja kaba. E povu ta vive na miséria. É pur isu ki N ta fla nhos, N tene un lives, N ta ba kume, N ta relaxa, N ten mas un live muitu fundu mas tardi. Mas N ka sta fla nhos é ki tipu di live, purki Abraão Vicente, es sta ta skuta algen ta fala, algen manda-m vídiu. Gravi. Es pega vídiu sin ki txiga na mi, es blokia ki N ka ta abri. Manda pa otu algen, manda algen grava, manda pa otu algen, manda otu algen grava. Ki el ta dinúnsia se kabésa. Ma N ka sabe N fla nhos é kuzê. Nton, kel vídiu el ta ben spludi. Purkê el panha vídiu i el paga tudu na se pájina. N kre fla kada un di nhos, liberdadi di povu di Kabu Verdi sta na bu mon. Tudu kabuverdianus, tudu kabuverdianus sen exseson, nes mumentu di nos ki é responsável di Kabu Verdi. Ulisses gosi li e tene rabu dentu perna, rabu dentu rabu. MP des tene rabu, kurason ta treme pamodi es odja ki povu ka kre-s. Es ka sabe modi ki es ta ten povu. I es sa ta ben rinka montanha di dinheru pa da povu. N kre dexa nhos es mensajen li. Si Ulis ben trosa ku bo. Pa mata bu fidju, bu netus, pa ben kunpra-u bu votu, signifika ki ka ten nada di da-u. Nha sa ta obi? Si Ulisses Correia Silva, governu di mpd, ben paga-u, é pamodi e ka ten amor pa bo. Kenha ki ta kunpra-u votu, konprador ka ten konfiansa na bo. Gente, nhos obi es kuza li muitu inportanti. Kenha, abo si bu bende algen bu fidju, kel algen ki kunpra bu fidju, a Consilene de Les, é ka Francisco, é FC7. Dja N fla nhos kel kuza, kabuverdianu é temozu, mo. É FC7, kel-li ki é simbologia di Francisco gosi li. FC7, bu ka meste skrebe Francisco Carvalho. FC7, kel-la ki ta signifika Francisco Carvalho gosi. Nhos obi li, si bu bende bu fidju pa un ómi kunpra-u bu fidju pa ba ten séksu ku bu fidju, kel ómi ki kunpra-u bu fidju pa ten séksu ku bu fidju, E ka ta, e ka ta rispeta-u, abo ka ten valor pa el. Kenha ki ta bende se irmon, ken ki kunpra se irmon, ka ta rispeta kenha ki bende se irmon. Bu ka ten konfiansa. Nton, kuzê ki N ta fla-u? Si Ulisses ben bende-u, pamodi el ben kunpra-u, mpd sta ben kunpra-u, el sta ben kunpra-u bu konsiénsia. Es ta ben kunpra-u bu liberdadi, bu disizon. Nos ki é imigranti, nu ten un papel inpurtanti na nos família na Kabu Verdi. Pamodi di kada vez ki nos família sta más pobri, más dinheru nu ta manda. É más pobreza pa nos família. Nton é más kustu ten fika na nos. Ulisses ka ta responsabiliza pa povu koitadu di Kabu Verdi. Gosi li es sa ta ben tenta faze tudu ben da pa mansu. Ulisses, anho é más mau. di ki tudu ki krokodilu i di ki tudu animal ki ten. Nau, é FC7, é ka 2C, gentis. Adilson Gonçalves, é FC7, é ka 2C. Ulisses Correia Silva dja da prova di kenha ki é. Abo, abo si bo odja un omi pamodi dja el viola un mininu, dja el viola dos mininu, kel é un omi, ka? Kel é, kel si nhos odja un omi, é ka Ulisses ki N sa ta fla nau, pa es ka ben distorse mensajen li, N sta xintadu ta spera-s. Pa es ben munta montajen, pa es ben tenta kria prubléma ku mi. Pa mi, N sa ta fala tudu di klaru pa tudu algen. Tudu mundu sa ta oia mensajen. Tudu mundu sabe kuzê ki N sa ta fla. Abo, si bu odja un ómi ki dja viola mininu un bês, dja viola mininu dôs bês, dja viola otu mininu, dja viola otu mininu, bu ta dexa-l fika ku bu fidju? Nhos responde-m. Evidenti ki nau. Pamodi el da-u prova ki el é un violador. Nton, Ulisses Correia Silva dja da prova ki el é un disgrasa di povu di Kabu Verdi. Gentis, 9 anu é ka brinkadera nau. 9 anu, gentis, nhos ka sabe kuzê ki é 9 anu? É ten un inpaktu di más di 50 anu. Porque es governo li tem ki ba fazedu um inquérito di base pa meti um organizason internacional ki é pa ben trabadja folha pa folha na finança pa ben pega kes governo si kre sai fora di país pa torna istre di tras pa tras pa mandas pa Cabo Verde. Kela ki Francisco tem ki ben faze. Agora, si Francisco toma es medida li kes governo na kel dimenson la, N ta fla-u, abo abo é un imajen di Ibrahim Traoré. Má si bu entra ba faze mo Zé Maria Neves staba ku Carlos Veiga. Pur isu Zé Maria Neves é froxu. Un algen di PICV ta fla, oh, pa nu rispeta Zé Maria Neves. Zé Maria Neves ka rispeta povu. E rispeta povu? Zé Maria Neves e ka sa ngana ningen más. Kel papia mansu mo padri, mo ningen más. Nhos ka enuias mo ki sa ta papia últimus ténpu? Mo Zé Maria Neves. Isso tem que ser isso. Tê, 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 tê. Não, gosto que tem blá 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 não. Gosto é trabalho. Não olha, não olha 5 anos de Zé Maria Neves, no qual ele fazia uma intervenção, problema de água, problema de desemprego, problema de assassinatos, problema de droga e álcool na população, problema de prostituição. Não tem problema grave de saúde, nunca tem um hospital, nunca tem medicamento, ka ten ivakuason, nu ka ten nu ka Zé Maria Neves papia nada di keli. E fika so ta badja, ta da ku toru. Nu ka meste pulitiku intelektual. Nu meste pulítiku bon Ibrahim Toré ki é di 30 i poukus anu. Acho até ki N pode ser kuazi pai di Ibrahim Traoré. Acho eu ki sim. N pode ti ser se pai. Pô, mi N ten 52, ele ten 34, pô, 34, 35 anu, 36 anu, kes idadi la ki el tene. Nton, sô pa nhos tene un noson, un rapasinhu ta faze diferénsa. Pur isu ki N ta fla Francisco Carvalho, nunka ka bu limita bu pesoa. Sta N ten 37 anu. Nunka ka bu limita bu pesoa, bu kapasidadi ki bu ten i di grasas i benson ki povu sta ku bo. Nunka ka bu limita, purki so bu limita bu entra na sistema. Francisco Carvalho ganhandu primeiro ministru, djentis nu ta ben de riba del. Pamodi? Nu ka pode ben txora pasadu pa nen diskuti 90 ku 2009. Nu ka, nu ka kre kili mas. Nu ka kre diskurson di PICV ku MPD. Nu kre kel guvernu li pa apresenta tudu faturas, tudu prusesu, tudu dinheru, na undi ki dinheru kamba pa nu sabe kuzê ki kontise ku nos povu. Na Covid dadu milhons di dinheru. Podu algen na kaza pamodi ta pagadu, fika ka pagadu. Ulis, Ulisses Correia Silva é disgrasia e kaba e vasina muku povu ku AstraZeneca venenu. E poi rabidanti na kaza pamodi ta pagadu. Ninhun rabidanti ka resebe un sentavu. Bo nhos é mau propi. Ulisses Correia Silva é disgrasia di povu di Cabo Verde. Nen na Covid es ka perdua, es ronba baraka. Es poi família na rua. Es governo li é um assassino di povo di Cabo Verde. Nunka nu ten um pior governo sima kel di Ulisses. Nunka nu imaginaba. Nton, por isso ki N ta fla nhos, es responsabilidade li é di nos tudo. Gosi li, nu ka kre sabe di PAICV. Xa N dexa nhos sabe. Anos nu ka sta ku PAICV. Anos nu sta ku Francisco Carvalho. Tudo emigranti. Tudo povo. Anos é Francisco, anos é ka PICV. Agora, ele que é presidente de PICV, ele tá ba trabalha, ele tá ba resolver problema com quem de PICV. Anos nos voto é Francisco Carvalho. Se quer era o Cid, era Francisco. Se quer baba MPD, era Francisco. N ta pidi kada un di nhos li, favor nu arisensia. Nu arisensia pa nu pode da kel votu na Francisco Carvalho. É só kel-li. Kabuverdianus, Ulisses ta torna faze mas otu foru. El sa torna faze, ma é só dinheru ki el sa ta toma. Di kada koiza ki el sa ta kria, é dinheru ki el sa ta toma na fin. Es ka kre pa kuza, es, es, ele, e un krivel, nu ka kre ben obi Francisco pamo kofri sa vaziu. Nu ka pode ben toma governo vaziu, pamodi milhons ki sta é txeu, ten ki ba pode dinheru. Cabo Verde é ka di ses mãe, é ka di ses pai. Nton, tudu mundu ba risensia pa nu vota FC7, Francisco Carvalho. Tudu algen da un dedu pa altura.